Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba. Oyentenan bon tardi, felis djabièrnè, saludos di parti nos ke Boneiru bèk i danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Mes nos ta na Voz di Boneiru 24.7 FM. Awor djabièrnè tardi atrobe ku Informashon pa konsientisá. Informashon i konsientisashon, esei ta meta di nos, lokual nos ta hasi pa via nos programanan, pa trese informashonnan ku nos ta kere ta nesesario pa yuda den e proseso ei, proseso ku ta wantá, nos a sinti ku ta basta wantá, pasobra tin informashon no a yega serka mi, e no a yega serka mi. Mi mi hendenan grandinan y tampoco e ta yegando cerca nos muchanan, nos yunan. Pero nos tin cu busca un manera pa trece nan toch dilanti. Pero anyway, awe ta di djabièrnè, nos djabièrnè nos tin hunto cu nos awe trobe ta señor Kjeld Kroon cu ta coriendo stage cerca nos organisacion Ruman Bonairean Human Rights. Y di mes hunto cu nos tambe ta señora Davika Bisesar cu ta presidente di Bonaire Human Rights y tambe ta co-fundador di NewCap. Tambe lo asisti nos awe tardi y bes en cuando lo yuda un rato cu interveni aki y aya. Bon. Kiel, bon tardi. Bon tardi. Davika, bon tardi. Bon tardi, Gio. Bon, danki. Bon tardi, Tatiana. Bon tardi. Sí, hendenan. Nos ta, mi ta start ku un dicho, so hoy bia nos ta start ku un, òf un dicho, un quote, djis pa reflehá riba dje, despues nos ta bai over na sigui kòmbersá ku Kjeld awe tardi Oké, ta bon. invitado. Sí, mi a ta un quote di Walter Rodney, tin haber ku e parti konsientisashon i parti informashon. Walter Rodney ta bisa, E proseso ku kua a optené e kaptivonan for di e suela afrikano no tabata komersio at all. Tabata pa medio di guera, trampa, robo, bandido, sekuestro, tur sort di kosnan asini. P'esei ora ta purba na midi e efekto di e komersio di katibu òf e kaptivonan europeo ku a kometé riba e kontinente afrikano ta hopi esensial pa realisá ta esei ta midimientu di e efektonan di violensia sosial enkontrali ku djis bisa ku ta un negoshi òf komersio di kualke sentido normal manera nos ta komprende e palabra negoshi òf komersio. No tabata komersio ni negoshi, tabata un violensia sosial. So nan a guera tabatin, sekuestro, matamentu pa por a hasi e kos nan a yama negoshi. Bon esei ta Walter Rodney, bon esei ta djis pa reflehá i. Tin un base pa nos sigui kombersá e tardi ku señor Kiel. Pasobra Kiel ta hasiendo un koriendo un stasje. Kon kon bo ta eksperensiando bo stasje te asina leu? Ya, Of lo cual bo ku bo bo periodo ku bo ta. Lo cual ku mi hasiendo ya sowieso e ta hopi interesante anto mi siñando hopi anto mi mi a mirando una mi lo por yuda un tiki tambe pero un otro parti di dje ta ku mi a wòrdu konfrontá ku hopi kos ya eigenlijk inhumano kos ku no ta supos di pasa anto Tòg e traha un tiki riba mi si. Ke manera e eksperensianan ta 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 ta. Si e eksperensia di e stage mes a bon, pero e kosnan ku nos a bezig a deal kuné a un tiki problemátiko, no un tiki, hopi problemátiko. Ke manera e, kome se e, kome se e, e e lokual, ke manera e lokual e kontenido òf no bisa e factsnan ku bo ta enfrentando, e situashonnan, laat mi bisa situashonnan ku bo ta. Enfrentando, konfrontando òf eksperensiando e realidat di Boneiru. Sí, sí, e ta tòg pió ku mi pensa, pió ku lokual ku mi pensa ora mi disidí di bin. Sí? Sí, Ke manera sí, bo ta, sigur. Ya, mi ta sa ku tin un par di inhustisia pasa ku henter e situashon riba un nivel polítiko. Ku esei no ta klòp ku tur esunei, pero tòg si bo wak e metodo ku nan usando pa pa sopresá voto, e storia ku hospital i kon hende a drenta sin sali bèk nunka mas, e tipo e kosnan ei, ya, tòg na hasi mi kurason basta doló si. Bon, awèl, kiko asina Of bo bisa kiko asina a impacta bo den e prome semester bo papia un pais kiko a impacta bo kiko ta e kosnan ku a impacta bo ori den den bo experiencia? Ya, manera ku mi menshoná awor vooral e situashon di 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 hospital. Koe gewoon ya en por a maña hopi straño ku ya hospital di Boneiru a den situashon ku ta den dje mirando ku si bo bisa mes pa un intensive care unit of algo asina ei. E kosto lo ta minimal pa gobièrnu hulandes. Sèn ku gobièrnu hulandes lo tin saka pa drecha e situashon ei pa pa hasié di un nivel ku e ta komparabel ku Hulanda òf e mes ta ni komparabel ku Hulanda pero un nivel ku min hende no tin sufri dje tantu ei Hulanda Hulanda lo por investeer esei fásil sin e hasi nan por ta un idolo. Esei ta kosnan ku. Esa esa ya úniko nan ku ya tòg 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 as mi kurason tiki doló anto banda di esei ya djis komparando lokual ku mi ta mirando ocho aña pasá promé ku mi bai anto komparando kon mi mirando isla awoki kua populashon kua kosnan pa hasi kua kultura i tur e konei. Ya, e situacion no a bira masha mijo, den mi opinion. Si bo ta wende cabes cu a super pro pro globalisacion, si bo bisa si ta asina e cosnan tin bay, bo lo haña masha bon mes cu e situacion ta asina awoki na Boneiru, pero si tog bo tin un tiki amor pa bo cultura, pa bo mes hendenan, e situacion ta masha bon no. E manda sobre einan e parti ku bo ta tochi pasobra ora bo bisa asina ku ya enton e bo tin di bisa of no tin hende tin un grupo ku ta kontando bisa pero boso kontra desaroyo boso negativo boso esaki boso esaya ke men di ora bo bisa asina a base di kiko bo ta bo ta bo ta pone bo. Kuminsá bo komparashon òf bo bo pensamentu òf lokual ku bo ta eksperensiando. Hasi kiko? Pasobra nan bisa si, kos ta desaroyá, kos ta bon, kos ta kos ta bira masha bon mes. No papia asina. Esei ta lokual nan bisa mi konstantemente òf no tin hendenan ku a promé duna pensamentu riba parti derecho ku tipo kosnan asina i asina nan ta bin pa bo kon. Manera ya riba e situashon di di healthcare. Esei mes un nan ku a maña straño ora esei bisa tin masha desaroyo mes, pero un e partinan ku ta mas importante pa tur hende eigenlijk, no e nan boneriano so, juist riba e parti ei un tin masha desaroyo manera nos lo supos di verwachta, pero si ta pa diferente kaminda. Kon bisa ku diferente club karo ku ku turista si por bai sinta of diferente beach bar, diferente tipiko nei. Einan si tin desaroyo. Si wak nos playanan ya nan a drecha chachacha un tiki. Ya, nan a drecha te amo tambe basta. Pero ya mi ta mira esei mi ta mira masha di desaroyonan pa pueblo mes. You arrived like 5 minutes on Bonaire at the airport. And what was your first experience about those two young ladies you were telling us about? I think that sums up your first Si, ok. experience. Eigenlijk, ja, mi por konta e storia tambe, bèrdat. Wak, mi ke ta masha, ja, mi ke ta masha hipokrit, pasobra mi mes a bibando na Hulanda, òf ya mi studiando na Hulanda, ta p'esei mi ta einan. Dus ja, di un parti mi tambe a bezig a wak tur kos un tiki djafó. Pero ora mi yega Boneiru na airport ta tin tres de rijnan di imigrashon ku e papel di covid ku tur e kosnan ei. Ta tin tres rij, kuater rij, sorry. Tres de rijnan ta tin un persona boneriano sintá a sinta check. Anto un di e rijnan ta tin un meneer makamba. Awor fe Amsterdam kaba pas mi bula di Amsterdam bai Kòrsou bin akinan ku tui. Ta tin dos mucha muhé ku mi mira ku mi ta manera hmm tiki straño mi sa tin bia mi sinti un vibe straño di hende. Awor despues na Kòrsou mi bolbe mira nan sintá mi manera ok bulando bin Boneiru nos a sinta pegá ku otro den avion mi manera ok. Despues nos a para den rei òf nos a drentando den rei pa bai pasa door di imigrashon ku tur e konai. Si. Awor mi tene muchu na bisa, An, ban seka e meneer Hulandes, want hij spreekt gewoon Nederlands. Sta li, An, sep, se esi a normal manera nos, nos, nos tin bai seka dje. Anto mi a kai hopi straño paso, ja, juist bo na Boneiru, dus un ta yun gewoon, un ta yun normal. Gewoon asina simpel e suave e discriminá bo eigenlijk. Sí, sí, anto ku ku ta un e promé un e promé kosnan ku ku mi eksperensiá biniendo bèk na Boneiru, anto ya ku tabata straño, tabata hopi straño. Ya, pasobra si ta na Hulanda asina bisa bo no, bo tin papia hulandes. Sa kon si bo si bo bòlta e situashon. Sí. Sa kon mi por bai einan bai eksigí ku mi tin papia papiamentu na imigrashon. Ata palabra. Sí. Bo promé eksperensia. Sí. Promé eksperensia bo bin Boneiru bo haña bo esei. Bon kla, nos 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 ta gewoon nos ta keda djis reflehá un ratu riba bo bo sa e parti ku bo ta eksperensiando. Eso bo bin spesialmente pa riba e tópiko ki bo bin Boneiru pa bo estudio ku bo ta hasiendo ke tesis ku bo lo tin traha bo ta a skore na stasje pa bo haña eksperensia pa bo traha bo skripsi to? Si, Den parti. sigur. Bon, riba djabièrnè nos ta nos ta pensa pa nos hasi un seri di nation building, krea nashon, ta un palabra hopi grandi, palabra ku nos no a deal kuné riba e islanan aki, Boneiru sigur no, a bisa clear. Nos lidernan a papia di vota pa mi, se yama patronahe politico. No, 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 no a entende cu nation building. P'esei nos a yama nos den problema awe. Ke manera parti nation building, con abo mira e palabra mes den su, den su, nos a proba combersa over dje e temponan cu a binki cu por, mas tanto posibel ori. Con bo mira, con bo mira, con bo mira nificacion di palabra? E palabra nation building e ta manera e teoria, tur e ideanan fundamental ku bo lo mester den un pueblo pa bo tin pa bo tin e unidat ya riba un nivel kultural pero politiko tambe pa djainan bo por sigui dal stap bai mas ariba si bo ke por ehèmpel move pa outonomia move pa independensia ki tipo di kosnan ei pasobra por ehèmpel si bo si nos pensa hopi hopi leu bisa oke nos ke dal stap pa independensia pero tur hendenan a dividí, anto nan no por traha huntu, nan no ta uní, ora e lokual ku e nashon nobo ku bo a trahando ta un nashon desuní. Anto ya, mihó mihó bo bai pa e stapnan ei ora ei. Dus ya, nation building a a kom'é riba tur ya e ideologia, e pensamentu, e strukturanan ku bo mester pa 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 tin un nashon uní. Wel, nos lo sigui combersa riba e parti ei sigur sigur den e temponan cu ta bingi pasobra ta muy importante pasobra e ultimo nos a nos a experiencia. E asuntu di bandera ku himno, esei ta netamente partinan esensial di un nashon, un himno ku bandera. Ta kosnan lo si komo sa pena pa realisá dikon nan a sinti asina ora ku nan a papia over bandera òf no ora nan a papia himno, kiko pasa ku nan ora ei. Ta einan e parti nation building ta hopi mará na tipo di aspektonan asina. Anto si si bo wak bon e ta un tópiko ku tòg a a konektá hopi hende si pasobra tur e tur e comments nan tur tur e reakshonnan ku ta tin ora e notisia sali ku nan ke nan ta ke drecha un himno òf kambia himno hasi algu ku si hasi algu ku himno hopi hende mesora reageer hey hey epa no mishi kuné tòg e ta algu ku a touch hende su kurason tòg dus ya. E ta algu basta importante si si bo ke funshoná komo un nashon. Esei ta esei a wòrdu demostrá tambe na e momento i anto nos ta hopi kontentu ku tabata tin reakshonnan tambe. Nos tin ke kombersá di e parti ki sigur sigur tempunan ku bin. Bon, di mes nos ke rekordá oyentenan ku señor Kjeld Kroon ta un studiante boneriano ku ta studiando na Universidat di Leiden, si. Anto e ta studiando un direccion cu nos no a topa te ainda asina leu den nos encuentronan of loke sa, studiando filosofia di perspectiva global y comparativo, ta filosofia africano, filosofia decolonial y filosofia politico. Si toch? Si, Anto exacto. Anto esaki ta un direccion cu mi ta casimente bon ta haña mi sa boneriano of antiyano nan ta ta Hasta na mi school Conta mi experiencia cu esaki. Hasta na mi school mes nos klas no ta grandi ta nos a mane den inter Hulanda mane un binti hende nei binti pa binti sinku hende dus e ta e ta masha ta tin un muchanan di Kòrsou si ku ta den mi klas. Pero a yega un ora ku nos a sta li bai diferente direkshon. Pero ya, e ta algu ku a masha popular pa pa studia no. Hopi hende ke bai pa algu ku ku ekonomi, algu ku sa kon algu ku mesora ta ta sèn a drenta saku sin ègt pensa pa desaroyo òf desaroyo di pueblo. Esei ta e base ku abo a pensa òf a sinti ku bo lo ke profundisá bo mes riba e tereno ei, tòg? Sí. Pa pa tin un básiko tòg ya teorétiko, akadémiko pa mi por bringa pa mi derechonan. Pasobra ya si mi por ehèmpel komo ehèmpel bai hasi algu den den dòkter geneeskunde mi no tin e bon background. Pa mi por bisa, hey, riba un nivel internacional of riba un nivel di politico, hey, e cosnan aki no ta klop. Pasobra ta dokter mi siña. Dus asina ami mes a mira e pa mi mes. Mene, bo tin fundeshi pa ora cu bo cu bo ta riba e direccion y bisa tin algo cu tin nos tin cu cambia aki, algo tin cu cambia aki. Ban derecho bo tin e base, mesa cientifico. Internacional cu por para tras, no para, so hopi nos a bisa nan bo papia pero lo ke bo ta. Si. Ke manera bo bo esei ta bo motivacion cu bo a dicidi di bay riba e tereno aki. Si, sigur. Awel, laga nos combersando di esei mes, nos sigui den mesun direccion aki. E parti nos a cuenta di notion building, pero tin un parti cu. Esei ta un parti ku bo mester tin un base di informashon, anto esei ta mará na historia. Anto bo kombersá un ratu òf over di abo a pasa dor e proseso tambe keda durante bo estudio, e parti nos historia kolonial. Bo mara Boneiru mas fásil ori pasobra ta na Boneiru nos papiando pero. Kon kon relata un rato asina kon kon bo mira esei of kiko ta e puntonan bo kere importante pa nos sa? Na laga mi kuminsá ku e historia kolonial di henter karibense di un manera a konektá ku otro. No sé un ora ku bo tin e parti spesifik di lokual ku pasa na Boneiru, pero e ta hopi komparabel ku eigentlik tur isla na Karib den karibense. Kuminsá ku na Boneiru bo ta tin e, komo yama? Kai ke. Tur tin problema ku bisa e nòmber ei. Caiquetio? Caiquetio, sa e nòmber ei, si. Caiquetio. Si bo bai bèk leu sufisiente ta tin asta e tempu promé ku europeonan a bin mes, ku a tin e amerikanonan ku di orígen ta ta e kinan, lokual ku nos yama indjan, tabata e Caiquetiosnan. Nan tabata. Esunnan ku ta ku ta riba Boneiru te na aña diesseis trinta i tres nei. E ora ei ora ku Hulanda a a bira doño di e islanan pasobra promé tabata spañolnan ku tabata doño di e islanan inútiles manera ku nan a yama nos, Aruba, Kòrsou ku Boneiru pasobra nan por a hasi proyekto di agrikultura grandi lokual tabata e motivashon di hopi pais europeo. Pa kolonisá, pas nan ta ke tra suku, tabako, katun, ke típiko nei. Anto ya e weer na na ABC, na islanan ABC no tabata bon sufisiente pa pa hasi e konei na un nivel grandi. Ta p'esei e spañolnan a yama nos islanan islanan isla inútiles. Despues ora hulandesnan a bin nan sia disdi hasi plantashi tòg di dje, anto einan pa kuminsá haña e e ya un flow di afrikanonan katibunan ku a wòrdu hibá riba e islanan. Dus ya si wak nos historia kolonial e ta un kombinashon di tur dos, mi kere ku den nos pueblo tambe bo mira ku ta un tiki di tur dos. Kende e dos gruponan? E grupo di Indiana e grupo di esunnan ku nan a trese se Afrika, nos antepasadonan a trese fe Afrika, forsa nan traha. Si, sigur. Anto, ya, ku esei tin tin diferente kosnan ku a bin ku tòg a forma sierto patronnan, sierto kosnan ku ta ei den nos kultura ainda. Por ehèmpel e echo ku nos tin buriku ku kabritu riba e isla. Paso ya spañolnan at some point prome ku e hulandesnan a take over nan di bo sa kiko si no pasa kinan nos por trese trese animal pa nos kome. Anto nan bin ku baka tambe pero nos no tin baka mas esei maya basta interesante. Anto porko ku tipiko nei anto dos kosnan ku a keda mas tantu ta kabritu ku buriku. Last e mi tende un un motivashon tambe di e spañolnan ki e motibu ta ta pa trese tur e bestianan, kual tabata ku nan no ta ke kome mesun kos ku e indjannan, pasobra nan a kere ku si nan kome mesun kos ku nan, nan tambe lo bira mes kos ku e indjannan. Anto. Atrasá, manera indjannan a bisa, Manera nan tabata bisa, manera nan tabata bisa. Ami ya, ami mes personal mi haña ku indjannan tabata hopi mas avansá pasobra nan ta sa. Den nan bista, nan bista di europeonan. Nan ta sa kon tin biba ku naturalesa. Kon bo a biba den balansa ku naturalesa. Den mi opinion esei a hopi mas avansá ku kualke un un hende ku tin kualke teknologia ku a destruyendo e mundu, tòg? Asina mi mir'é. Awe dia kruel te ser bira e siensia moderno, kon biba den balansa ku naturalesa. Sí. Den dja nan ta bibando kaba ku tempu. Si nos a bin bèk riba dje tòg, pasobra tur hende ta kere ku ta ku ta ku ta kas grandi, ku ta yen teknologia, yen kos moderno ta tin mester, pero awor aki Henter mundo realisando cu tur tur e modernisacion ey a destruyendo mundo, anto awor ki nos tin cu toch style bay wak bek na con hendenan antes tabata biba den balansa cu naturalesa. Entonces ya esey tambe a parti di nos historia colonial di un parti e e balansa ey. Nos wak hasta generacion di mi welonan, di su mayornan, di su welo cu welanan tambe tin hopi mas tanto balansa. Esaki abo mes tambe mi tene bo splika laste ei tokante di piskamentu kon hende ta sa presis unda nan tin piska, ki ora nan por piska, ki ora no, pa asina no kaba tur e piskanan ke tipiko nei. Dus ya e tòg ta tin mas e balansa entre dos nei. Ya pa mi sigui un tiki riba riba e historia kolonial a yega ora ku nos a bira hulandes e ora ei einan e ganamentu di salu ku tur e kosnan a kuminsá anto bo tin e historia ku tòg un tiki mas konosí di katibunan ku tin kana bai di Rincon pa Slavenhut bai bèk seki na famia den wikènt na Rincon ku tur esei algu ku hopi bia no ta wòrdu menshoná ta e storia di Bentura. Sobre Bentura. Bentura, si. Tabatin un, un, un ex katibu, of ya, e ta e katibu na momento esei, ku tambe a purba, of a tin rumor, tin storia ku lo bai tin un revolushon di. di katibu tambe na Boneiru. Anto e persona ku tabata yama Bentura tabata enkargo di esei. Pero na e momento ei e personanan, sorry, outoridatnan hulandes a logra di detené. Pero despues di esei el a logra di hui tòg. Pero na e momento ei, pa momento ku el a kere hui, nan a nan a stòp ku sklabitut kaba òf stòp ku sklabitut kaba na 1862. Mi a ki interesante dikon nos nunka ta wòrdu kontá esei. Ami promé mi a tende aki. Sí, sí. Por ehèmpel e storia di Tula ku kosa mas konosí, pero tòg aki na Boneiru tambe tin moveshonnan komparabel ku esei, pero por no mesun, no ku mesun sukses kuné sino, pero tòg algu ku a parti di nos storia, di nos herensia ku no ta bon pasá. Awe djabièrnè ta diesshete di sèptèmber, kantor tin kasi mitar di seis. Promé bia mi a tende nòmber, promé bia mi a tende e parti ku bo bisa mi aki, ke mende pa bo ripara kon importante ta lokual nos ta bezig kuné aki. Lokual nos ta bezig kuné ta hopi importante pasobra ya nos bisa ya ke antes, no, bo por skonde, sigui skonde. E nos historia. Kiko ta e meta ku bo tin skondí? Bo mester bo mester komprendé e historia pa bo por sigui bai dilanti tambe. Si no bo a hasiendo mesun, bo tin chèns di hasi e mesun foutnan ku bo a hasi ántes kaba. Ta p'esei hopi importante pa bo komprendé e historia, anto wak kon djasina ei bo bo siña di dje, usa e partinan bon, anto wak pa bo no kai den mesun trampanan malu. Dus ya, esei tambe ta un parti hopi importante pa bo sa bo historia. Anto ya, hendenan ku a bisa ta koe antes dikon bo a wòri kuné, tin hopi bon motibu pa nos pa nos wòri kesinei. Kemenis Ventura tabata un un hende esklavisá den historia di Boneiru ku no tabata kontentu, no kier a aseptá ku e mester ta wòru Traha trabou forsá komo katibu. Anto el a plania pa pa hasi un rebelion. Anto el a plania, anto nan a kue, outoridatnan a atrap'é, pero asina mes el a logra hui tòg un kaminda. Sí, sí, na fin di storia el a hui, sí. El a hui. Anto esei nos no tende nunka ku tin un katibu ku a hui. A rebeliá i hui. I ta tin basta katibu ku a hui den e tempu ei, sí. No, mi ke men e historianan nos Sí, pero e historia, sí. nos nos no. Anto ya, banda di esei, foral un tempu ei bo ta tin e revolushon di Haiti tambe, kual a algu ku no ta wòrdu kontá sufisiente den mi opinion tampoko. Anto ya, e mesun revolushon di Haiti ku a ku a inspirá e revolushon na Kòrsou. Ta e mesun pensamentu ei lo a inspirá Ventura tambe, pero nos no por chèk esei ku 100% siguridat. Pero despues di e revolushon di Haiti riba hopi isla katibunan kuminsá realisá manera hey, hey, si nos kue arma nos tambe tin chèns di, si, nos tambe tin chèns di ta liber, presis. No, interesante. Interesante, nos ta kombersando ku señor Kjeld. Kroon, hoben boniano ku ta studiando filosofia afrikano, politiko i dekolonial. Anto nos ta bai un break kòrtiku, despues mi nos sigui kòmbersá ku Kjeld. Oké. Si? Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos kier Boneiru bek no tin nada di haber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí, anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié. Di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Si nos ta bek den nos programa Nos Berdad. Awe djabièrnè tardi, shete di sèptèmber, unda ku nos ta señor Kjeld Kroon, ku ta koriendo stasha na nos organisashon Ruman Bonaire Human Rights, ku ta studiando nos bisa filosofia afrikano, filosofia politiko, un palabra nos konosé bon, pero ta un filosofia dekolonial, esei ta un terminologia hopi. nobo ku ta ku ta un palabra ku tabata hopi problemátiko pa nos usa na Boneiru pero e palabra ta biniendo bèk dia pa dia ta otro ta algu real dekolonial kolonia tambe huntu ku nos ta fika. Kèlt, awor nos ta kombersando di parti di historia di Boneiru òf historia kolonial di Boneiru papiamentu. Ta un ta un pensa ta un parti a bin dep di djainan tambe kasi sigur. So ya, mi sa mi tende pero di bo banda no ta great of bon pa nos tende kon kiko ta bo pensamentu e parti tambe i ya tin tambe kosnan ku amará na nos historia algun mito ku bo sa ku ku e importante kompartí ku nos e tardi di. Ya, kuminsando na papiamentu. E tabata manera e tabata un algo pa adaptá pa bo survive kuné pasobra tin asina tantu katibu ku a bin di diferente kaminda ku diferente idioma banda di esei e e e e indjannan ku ta riba e isla anto nan tur mester tin un manera pa komuniká ku otro anto asina e un idioma manera papiamentu a wòrdu kreá menko ku e patois ku nan spika ku nan papia na Haiti menko ku Sranantongo na Surinam nan tur ta ya un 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 manera pa adaptá pa survive pero tambe un un parti di revolushon pasobra den esei tambe tin ku hopi bia nos ansestronan no ta tin mag di papia nan mesun idioma nan mes lo komuniká ku otro den un manera ku e doño di plantashi por a komprondé. Anto, ya, idiomanan manera papiamentu tabata un akto rebelde, sa di manera, no, nos nos no bai nos no bai papia lokual ku abo ke pa nos papia, nos ta hasi nos mesun kos. Nos ya, djainan djainan e e e e idioma papiamentu a bin fecha un tiki e kombinashon di tur esonai, tur e kosnan ei. Anto ya tin. Hende bisa semper tin tin e ta un kombinashon di portugues ku spañó, anto ya e portugues ku spañónan tabata e proménan ku ta ta riba isla. Promé promé ku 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 Hulanda a take over Boneiru mes, spañó e spañónan tabata usa Boneiru komo un un style di prizòn tambe pa kriminalnan spañó, kriminalnan portugues. Dus djainan tambe bo lo tin e influensia ei den dje. Fue locual cu amo comprende e bario Antriol. Antriol a worde lanta door di prisoneronan, ex prisoneronan spañol, portugues. Osea, einan bo mira con e influencia ei lo drenta nos idioma, pero tin influencia africano tambe, maske nos no por conecta asina direct cu nan, paso ya. Spañó ku portugues a dos idioma ku ora papia rond di mundu awoki. Dus pa rekonosé fásil ku ora lokual ku bo a bisa ta un palabra. Ku parse un palabra spañó òf un palabra portugues. Porque esunnan afrikano nos no rekonosé nan mesun lié, pero tin basta un par sí, want ya dje nan tin e influenshanan hulandes ku tur kos tambe. Pero ya Amaica en part ya mas importante pa pa nos roots, pa nos konosé nos mes, pa tòg focus un tiki riba e parti afrikano, pasobra ya tenminste pa mi Ai, ya, mi sa sigur ku mi ancestronan, si mi bai bek leu sufisiente, ta afrikanonan tabata, no europeo. Un poko tambe ku e no ta den nos idioma per se, pero e mas den nos kultura si, no den nos kultura so, pero kultura karibense hinter tambe, e storianan di Kompa Nanzi. Ku algu ku ami mes a lanta kuné komo mucha, na Sürnam nan a lanta kuné, na Guyana tambe, señora Davika ta bisa awor ku nan a lanta kuné. Osea, si si bo wak esei unda bo puntra bo mes, e ta algo hopi interesante kon bin nos tur tin e mesun storia ei, e mesun storianan. Anto si bo bai bek den pasado, anto bo wak, bo bai wak na na West Africa, Anansi tabata e tabata manera un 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 kriatura pagano, osea di un, no un dios, pasobra dios ta un palabra grandi, pero manera un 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 kriatura ku poder si pagano ku tabata bai rònt ferfelá hende, purba purba kousa problema, pero den e storianan ku nan tin di Anansi tambe nan a konta ku ta ta e curiosity, e e e echo ke ke sta li purba tur kos ta ta esei a duna nos kandela, ta esei a duna nos idioma, ta esei a duna nos yen kos. Mi ke focus mucho hopi riba lokual ku nan si hasi, pero djis e echo ku e echo ku einan na West Afrika nan tabata mir'é komo un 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 kriatura spiritual, anto kon awoki den nos kultura karibense en general nos tin e komo un storia di mucha pa mira ku tin un konekshon kultural entre e dos puntonan ei, entre West Afrika, entre karibense, paso ya djainan nan a kue hende trese kinan. Pasobra e storianan ei ya nan a keda konta nan, keda konta nan, keda konta nan, keda konta nan komo parti di nan kultura. Te awendia e ta ei den nos kultura ainda. Esei ta hopi interesante. Banda esei bo tin e wowo di Fatima tambe, kual algu ku mi mira hende bisti kinan tambe, e wowo blou. E wowo blou ku pa buta riba kadena òf riba armband pa proteha bo mes for di Spiritu malu. Men ku ke e man pretu di nan yama e man di azabache pero si mi aki nan no sa ta yama e asina pero e man e tambe e armband ku e man pretu tambe tur e kosnan ei ta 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 kos chiki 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 kultural ku si bo wak bon di unda nan bin ta di nos ansestonan afrikano. Blous tambe. Blous. Si, e puiru blou ku nan buta den kabes di baby tambe pa proteha bo. Tur e tur e tipo di ritualnan ei ta ritual ku nos haña for di nos ansestonan di antes, for di nos ansestonan afrikano. Hopi interesante, hopi interesante pa nos. Si, pasobra hopi di, ya, tiene bisa nos nos ta tende di nos. Como dice? Nos a papia over di wanneer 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 compa Nancy gewoon como un storia pret of un storia di cos, pero e tin algo mas profundo su tras. Entonces, entonces ta e locualnan cu hoy bia nos ta bay riba nan. No, nos tin wak di unda tur e storianan a bin, anto con ya nan a reflecta nos realidad. Hopi interesante, hopi importante. Bon, awor si bo of es bon e parti di historianan ei of no storia parti di tradishonnan ku tipo kosnan ei ta bai forma un kaminda a bira manera bo kultura. Ki bo ta of kon bo ta mira deskribí kultura i ke tin aber ku bo identidat? Ya, kultura ku identidat mi kuminsá ku nan nan a kos ku por kambia semper. Nunka nan ta keda presis mesun kos. Paso influensha di otro kaminda a bin, kosnan a modernisá, anto bo a kambia bo lokual ku bo a hasi, bo a kambia bo ritualnan un tiki. Pero ya, foral identidat ta hopi importante pa e parti di nation building tambe. Nos tin un identidat kolektivo, un identidat ku tur hende lo por rekonosé nan mes den dje di un manera. Anto ya, ku identidat a wòrdu traha dor di e influenshanan kultural ku bo tin. E kosnan ku bo a eksperensiá ora bo a lanta na chikitu, kosnan ku bo a kome ora bo tabata chikitu, kosnan ku bo a wak, e storianan ku bo a tende ora bo tabata chikitu. Dus ya nan nan a di link hopi ku otro, anto vooral pa e parti di nation building ya bo mester sa of ya ta hopi importante pa bo sa kiko bo identidat ta, kiko bo kultura ta, anto ya kon bo mes ya kon bo mes a posishoná den esei. Anto ya akinan si si atrobe djis komparando ku ora mi tabata ègt biba na Boneiru ocho aña pasá kua kultura ya kosnan a kambia un tiki si pero ya mi no ta ei largu sufisiente pa mi saka un konklushon ful riba dje pero tòg mi mirando ménos kos di kultura boneriano ta mas kos di kultura ya global europeo west merikano mi mirando tòg mas di e influensha nei awendia ku kosnan boneriano mes mi buskando kuminda krioyo manera hende loko na playa mi por haña yun kaminda e ta algu chikitu pero. Tòg, tòg, ya, burger mi a tur kaminda, mi a pizza, mi a kiko, kiko, kiko. Pero por ehèmpel kuminda kual a algu hopi importante di kultura, hopi importante di identidat. Esei mes bo un por haña dje fásil ei. Ya si, ya pastechi, pero ya pastechi no ta, pastechi no ta ful un kuminda, ta djis un snack. Pensé bo ta realisando den e parti no realisando, bo ta eksperensiando. Ku un un di basenan, esei un basenan kardinal di bo di kultura, por ehèmpel den kaso bo splika ku un simpel òf simpel algu manera kuminda di ku bo bisa di e isla ku bo kustumá kuné ku ta bo no ta hañ'é djis kana yega ey manera bo yega na un kaminda mi ke un burger òf mi ke algu mi ke si. Si, anto ya ya. Esei tòg ta un parti kultural ku ku a ku ya mi ke bisa bayendo pèrdí pasobra tin tin lugá ku a bini sí pero no no riba un nivel komparabel ku tur e otro kosnan ku ku bo a haña. But awor mi ke puntra esei so nos ta bai un rato di e parti aki pasobra e parti aki ya bo por sigui kombersá basta riba dje mi kere. Por ehèmpel esei ami ta puntra mas esei tin aber ku ta ken ta doño di e negoshi? Ta ken ta operando kua of negoshi di e e e e bisa e luga di bende kuminda ei of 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 di nan un pensamentu nan so mi tambe tin pensamentu di nan un pensamentu nan riba esei. Ami kere ta e kombinashon di ken ta e doño di e negoshi anto ken ta e publiko di e negoshi. Ken ta ken ta esun ku ta kumpra. Si of ken ken e doño di negoshi a a traha su negoshi p'e. Ken ken el a direk ya el a el a pushi riba dje. Su market su ken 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 ke bini kuné. Market e palabra na ingles ta en berdad. Si ya anto ami mirando ya foral foral den playa foral kanti awa ku e lugar nei eigenlijk tur kos a traha pa turista of pa ya esunnan europeo gosa di dje anto ya nan ta bai kome un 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 yorki of un of un pisca asado of algo asina e ta burger ta batata pasta tipico nei nan nan loke kome mas tanto toch of asina ami mir'e. Bo imagina si bo mira si mi ke duna un djis un punto di esei por ehempel lokual mi bezig kuné aki asuntu di Bonaire ke bo bai basta isla den Caribe mi ta duna un ehempel por ehempel na Bahamas Bahamas Berdad tin masha turista mes ayanan. Mas turista ku bin kas tur islanan di islanan di Karibenan aki, un di paisnan. Pero si bo bai bak e restaurant bakana tur e restaurantnan ku tin pa karko nan tin un sistema di karko a bende karko den dje style bo haña piska bo ta bo ta bai haña kon bisa lokual ku bisa kosnan aki turistanan ta merikano ku europeo bo ta haña. E tipo kosnan bo bisa manera bo mira kinan na hamburger bo lo por haña pero nan no ta e kos ku ta e negoshinan ta bende pasobra kasi tur e negoshinan ku tin nan ta hendenan lokal ta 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 run nan ke mandi. Pa un komparashon si bo bisa kuenta pa turista, esei mi bin ku no no challenge pero mi bin ku e un komo bisa un komparashon pa mira pasobra e nan tambe tin mas turista ku bin ku Boneiru aki tin baki turista drenta tur dia tres kuater baki turista drenta Nassau pero tur e turistanan a baha tur e turistanan bai kome pero nan a kome den restaurantnan den nan lokal ku hende lokal a run nan hende lokal a bende nan kumida nan kumida lokal awor si bo bisa mi na Boneiru. No abo mi ke bo bisa na Boneiru tur restaurant na Kantiago ta pa turista segun mi no ta berdad tin un otro kos a pasando of tin mi no pasando otro kos mi por purba analiza di un otro manera ta mira ke meni ke meni mi ke bisa ku a pasa ku lokual den isla aki no ta balore pa turista no ta balore ni den e sistema kon nos ke sigui bai dilanti. So pasobra mi a bisa un biaha Bahamas ta un isla mas bisa mas poderoso na turismo. Anto bo bisa ku Boneiru ke pa turismo anto bo kitando eliminando loke ta e isla anto bo bisa pa turista ta. Anto turista ta ta otro kos. A bisa komo e desishon no ta bai obi esei awe tardi pero ora ku bo papia bo bisa asina komo kòrda Pensa tin un kon ta bayendo hopi robes e ora ke isla e ora como ta manteniendo e isla su entidad ta para entidad. Si atrobe ya luis kita e tipo e tiki kosnan chikitu ka forma parti di identitat tog. Oh by the way truki pannan si nan ta ei e truki pannan si nan si bo baña kos tog un tiki mas lokal. Mi ke mi ke papia manera ku nan ta eksistí ni nada, pero djis papiando over di kanti awa, restaurant, Sí, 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 lugarnan tiki mas pa grandi. turista, Sí, sí, pa turista bai riba dje, pero sí. e lugarnan ka mas mas den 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 wowo di pueblo. Esei mi kier mas tantu. E e e lugarnan ku ma bo a pasa dilanti dje tòg mas tantu òf e e tur e hotspotnan ku tin kua kaminda ku kamindanan krusa otro, Kaya Grandi, Malekon, ki tipiko nan. Einan mas mi ke men ku Un montaña nada fácil. Local. Nada local. Nada local, nada negoshi, niun negoshi local eigenlijk. Pasobra wak, por ehempel. Eso seria. Alba, viste, ta locual bo experienciando, bo bo explicando, Por ehempel, trupadera, trupadera. Locual bo ta studiando, to? Si, por ehempel, trupadera, mi wak ta trupadera, con e yama awaki. Tin un par hende local ka trae nan, si. Pero cuanto hende local a bay eynan como cliente? No masha. No masha. No cu ami mira. Por ta mi bay, por ta mi pasa riba e anochinan net robes, pero den e mane tres, cuatro bia cu mi a pasa dilanti dje caba, bo ta mira yon hende ca local. Same I can say about the cruise ship market. Si e e e awor no tin e cruise no tin e banki turistanan pero ta casi mesun cos pasa cu e e e marshe cu ta tin di crucero riba mi djis conta un tiki anto pa pa bin keda e line aki di locual nos a papia di cheki e marshe crucero tambe a worde lanta pa e boneriano cu cu por a haci algo simpel. Haña sèn òf haña entrada for di turistanan ku nos bisa a bin pa ekonomia di Boneiru. Ke manera boneriano ku un kos simpel, ku loke sea, un kuminda trankilo òf kualke kos di obra di man di Boneiru, pasobra e turista yega Boneiru. Ke manera lokal di Boneiru lo ta lo ta normal pa ora bo baha un barku topa Algu Boneiru, pero kiko pasa? Mi komo konta bo. Esei si mi acorda di ora mi ta tei. Bo tei? Awel, bo konta. Mi acorda di ora mi ta biba kinan ainda. Ta tin por ta dos, tres stand di cuminda en berdad cu tabata local, pero tur e otro standnan den marshe ta arts and crafts, arts and crafts traha door di hende cu ta Ta nicha aki. Boneiano? Si. Awel, bo experiencia en todo caso. Esei si, mi acorda esei si en berdad. E no a cambia. Hasta musica, bo sa con leu cu bai? Hasta e música, ami ami a experiencia mi ta papia gewoon den cuadro nos papia over identidad den isla, mester nos comenzá na over cu identidad, cultura ta mara bo na cu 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 ta un cu ta keda un nacion un di boneriano manera nos ta yama nos ke men di e música e nan ke bai des leu bo ami a kisa kiko ami a experiencia so a experiencia ta tin un stand di música anto tin un hende holandes europeo bo. Anto e bisa e tin e local music. E selling. E bende e bende local music anto e toca reggae. Anto e turista bahando fe ba ke meni kesa e kosnan. Mi a papia ku nan promé, pero awor ku mi bin ke bisa, te mandi ta kiko nos a bezig kuné? Bini papia ku e turismo, papia di hende na e isla aki, pero pero kosnan simpel, a kosnan simpel, pero nan tin efekto hopi grandi a long run, pasobra aki poko dia nos no sa kiko nos mes ta mas. Pasobra si nos ta bende kuminda di franses komo local, Si no toca reggae como local. Esei no klopt no. Ta unda nos ta unda nos identidad a keda of unda e bayendo. Ya, ya, mi kere si cu sigui asina ta juist a dispers'é. Ya, Rincon ta un excepcion by the way. Rincon toch cultural a keda campeon si. Por ta paso mi famia di Rincon mi bisando esei, pero si bo a koba di cosnan tradicional, si bo a cuminda tambe ki tur e con ei. Rincon ta mas fácil pa pa haña tur e kosnan ei bek, sí. Awor un pregunta di kon di komo kere e kultura òf e e e identidat ku nan ta importante di kon. Foral si wak loke a ka pasando awoki ku ku e e e montante di di hulandes europeonan ka bin Boneiru ka bin biba en ki tres kuater aña tin sufisiente Europees, hulandes europeo kinan pa nan por bisa pero esaki ta cultura hulandes, boneriano, sorry, esaki ta cultura di Boneiru. Nan ta bisa cu esaki ta cultura. Si, nan lo ta mas tanto cu e boneriano local mes, anto ora si bo wak e djis nan number, nan montante, ya nan por bisa no pero nos a mas tanto, nos nos ta esun nan cabeza kiko Nos tin derecho. Nos kiko cultura boneriano ta. Anto ya esei gewoon no ta bèrdat. E úniko motibu di ku esei ta un problema ku mi pasobra e no ta bèrdat. Bo tin bo kultura hulandes ya banda nan, bo tin bo kultura europeo ya banda nan. Anto aki na Boneiru ta e boneriano ta esun ku ta suposi disidí kiko e kultura boneriano ta. Nos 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 por laga kos yega na un punto kamin ku otro hende djafó tin ku disidí kiko e kultura boneriano ta. Pasobra ya ki bo hasiendo e ora ei. Den parti bo bisa ora casi lo bisa lo tin ku protegé. Komo ta kere ku hasi esei? Ya, tin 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 un par di diferente manera pa hasi esei, pero un e kosnan ku mi mes haña interesante ya ku nos a papiando tambe over di wak kon leu nos por buska nos derechonan na Estado Uní. Nashonnan Uní. Nashonnan Uní, sorry. No Merka, Nashonnan Uní. Sí, un e kosnan ku nan tin einan ta via di UNESCO, kual ta e parti ku a ku a bai over di herensia ku kultura keseinan. Bo por bo por buska un status kamin abo komo pueblo por disidí kiko bo ta protehá komo bo herensia. Anto ora riba un nivel internashonal tambe bo tin protekshon pa esei. Por ehèmpel, esei a pasa dos, tres aña pasá, por ehèmpel ku Jamaica kaminda a kue reggae anto hasi e herensia jamaikeño. Pues einan Jamaica tin e monopoly over di reggae, over di nan a disidí kiko a konta komo nan parti, nan parti kultural. Anto, por ehèmpel, si nos wak ku ku Simadam, ke típiko nei, ku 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 tumba, ku kanto krioyo, ke típiko nei, nos lo por buska e mesun status ku nos. Riba un manera, riba un nivel, nivel internashonal lo wòrdu bisa esaki ta parti di Boneiru, esaki ta parti di kultura boneriano. Ya, anto tòg bo buskando yudansa djafó si, pero ya, e kos ta bayendo asina li awor kiko si si bo buska e yudansa djafó ei sinku, seis aña, ya, nos no tin kòntròl over esei mas. Bo ta bisa casi men bai perdi ori of e bira e power di e e como se e sunan cu ta drenta cu nan mes sistema y mira e cos anto ta bira hopi complica pa bo mantene locual nan cu abo ta haya cu mes no locual nan cu ta di bo bon ami kere tabata un conversacion interesante importante berdadi pasobra si nos ke sigui yama nos mes boneriano y riba un isla Boneiru. E kosnan ku ta hasi bo boneiano, e kosnan ku ta di bo, bo tin ku protegá. Kuminsá na bo identidat. Sí, sigur. Si bo no tin identidat, bo no tin nada mas, tòg? No, inderdat esei numero uno. Bon. Ya sí? Bon. Sí, bon. Nos a yega un tardi mas di informashon. Kial danki i nos ta spera di si kombersá ku bo den futuro. Sí, danki di tin mi na e kombersashon aki. Mi a hopi interesante, anto ya. Wak te kon leu nos por yuda konsientisá anti. Sigur sigur e ta yuda. Bon. Nos ta e bek djaluna ku un programa similar. Pasa un bon weekend. Chao chao. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai, sa kita e lifestyle, sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel, ta keda oprimi lei.